Anhte hpe daw raw hte shangwi shapyaw dan mat ai kanau hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya anhte mungga rau n-gun la ga i, nga anhte grai kyin tut ai lam n nga jang, camera hpaw na she anhte myit masin langai hte rau mungga hkam la ga i. Shawng nnan chyum daw mi hti mayu ai, Korinhtu, 2 Korinhtu ni kaw sagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 14 kaw na 16 du hkra, ngai hku na hti dan na, ngai hku na hti dan na re ai. Shanhte a myi man ai hkum chyawm gaw ja kau ai hkum ma ai. Korinhtu, 2 Korinhtu, daw kaba 3, 14 kaw na 16 i. Shanhte a myit mang ai hku chyawm gaw, shaja kau ai hkrum ma ai. Kaning rai nme law, dai ni nan du hkra, dai ga shaka dingsa hti yang, myi na man magap gaw ahting grup nga ai rai nna, dai gaw Hkristu e kun di kau na nu ai hpe, Hkristu hta e kun di kau nu ai hpe, shanhte kaw shapraw shadan manu ai n rai. Dai ni du hkra, galoi mung Mawshe a ga hti yang, man magap gaw shanhte a kraw lawang e ahting grup nga malu ai. Rai timung, dai Madu hpang de galoi ting kayin a yang gaw, dai man magap shaloi jang, kun di kau ya na ru ai. Dai ni Israela masha ni gaw ga shaka dingsa hpe hti ai shaloi, Mawshe na ndai jep ai tara hpe hti ai shaloi, myit man magap hkrum ai, na magap hkrum ai. Dai majaw, na magap hkrum ai ngu lachyum gaw, n chye na ai ngu lachyum rai i? N chye na ai ngu lachyum rai, shanhte gaw n chye na taw nga ai ngu lachyum rai. Myit man magap hkrum ai, shanhte gaw asin Myen Chyum laika hku nga jang, nhku ka da i, မှောင်မိုက်လျက်ရှိ၍ မှောင်မိုက်၌ ရှိ၍ ngu ka da i. Anhte Mawa mung kaw na hpunau ni mung nga i, Mawa hku nga jang, gara hku ka da i, man magap kau ai ngu ka da i, မှောင်မိုက်၌ ndai daw kaba 14, daw kaba 3 kaji 14 kaw re i, shanhte a myit masin yawng gaw, ndai မိုက်မဲလျက်ရှိကြ၏၊ မိုက်မဲလျက်ရှိကြ၏၊ Myen hku nga nhku ka da. Shanhte a myit masin gaw yawng, ndai jep ai tara hpe yu jang, shanhte a myit masin gaw shut taw nga i, shut taw nga lachyum, tsun da i, မိုက်မဲတယ် ngu ka da Myen hku nga yang, မိုက်မဲတယ်, shut taw nga shanhte a myit masin gaw, shanhte a myit masin gaw shut taw nga ai, gara ahkying hta shut taw nga rai nga, jep ai tara hpe, Mawshe a tara hpe hti ai shaloi, dai hku lachyum re i, shut taw nga ai ngu lachyum re. Jinghpaw Chyum laika mung dai hku lachyum gaw re i, Jinghpaw Chyum laika gaw mung, shanhte a myit mang ai hku chyawm gaw, shaja kau ai hkrum ma ai, kaning rai nme law, dai hku shaja kau ai ngu ka da i, Jinghpaw Chyum laika gaw, ndai Myen Chyum laika gaw, မိုက်မဲလျက်ရှိတယ် ngu ka da ai. Dai majaw, jep ai tara hte seng na she shanhte gaw hpa mu n mu lu ai ngu lachyum re i, achyang re kata kaw nga taw nga ai bung ai. Na ma magap katut sha ai, myi ma magap katut da. Anhte magap katut ai hte, nhku nsin sin ai hte nau n bung ai i, sana ngu ai gaw, nsin sin wa timung, shagan ni hpe yu jang, galoi mi htoi ai i. Rai timung, lama ma hte dagup kau hkrum ai nga jang, kachyi ba n mu lu sai i, dai lachyum hpe ka da. Dai nga, jep ai tara hpe, ndai Mawshe a tara hpe hti ai shaloi, kachyi ba n chye na taw nga ai ngu lachyum re i, ndai Chyum laika hpe hti jang, kachyi ba n chye na taw nga ai. Dai majaw, chye na na ahkaw ahkang gaw hpa baw sha rai nga jang, Hkristu a marang e, dai Hkristu a marang e sha, anhte gaw dai htinggrum katut ai hpe mu lu na, Karai Kasang hpang de yin wa jang she, anhte gaw jep ai tara hte seng na she atsawm chye na na, dai lachyum hpe ka da. Nga, jahpai tara gaw hpa baw rai, dai hku sumru ai masha nga na kun de i, ndai tara kanu shi gaw hpa baw rai, tara ma ahkyak ai i, dai hku sumru ai masha nga na kun de. Tara kanu hpe, tara kanu shi ndai jep ai tara hpe n chye jang, Madu Yesu na chyeju hpe n chye na ai lachyum re ai. Jep ai tara hpe n chye jang, Madu Yesu hpe mu n chye na ai zawn, Karai Kasang na myit hpe mu chye na na n re, dai nga na hte. Jaw Jau laika, Jaw Jau laika hkying mi hti yu ga i. Jaw Jau laika 32 kaji 1 kaw na 4 htum du hkra. Ya dai bum e Mawshe na na nga mat ai hpe amyu masha ni mu ma yang, shanhte gaw Arun kaw hpawng sa nna, rawt u, anhte a shawng e sa wa na hparam, anhte a matu galaw ya me, anhte hte Egutu mung na woi wa ai wa, dai Mawshe hta hpa byin sai gaw, anhte a chye sai ga, anhte n chye saga ai, ngu nna tsun wu ai. Shaloi Arun mung, nanhte a matu jan kasha ni a na e kai ai ja shanghkawng ni yu la nna, ngai kaw la sa marit, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai rai nna, amyu masha ni nlang tinang a na e kai ai ja shanghkawng ni yawng la nna, Raw la nna, raw la nna, Arun kaw la sa mu ai. Arun mung dai hkap la nna, sumprang hte shajung nhtawm, dumsu kasha sumla jaw wu ai. Dai ngut jang, dumsu kasha sumla jaw wu ai. Jaw wu ai. Dai ngut jang, shanhte gaw Israela amyu e, Hpara ndai gaw Egutu mung na nang hpe shaw wa ai, na a Hpara dai nga ai law, nga ma ai. Ndai Pru Mat Wa laika 32 re i, 1 kaw na 4, 1 kaw na 4 htum hkra re i. Pru Mat Wa ai laika, daw kaba 32, 1 kaw na 4 du hkra hti yu jang, Mawshe gaw, Mawshe gaw 40 ya ndai bum ntsa lung mat ai i. Ndai Tsina bum ntsa lung mat ai shaloi, Israela masha na myit gaw, na hku myit sawn ai lam pru wa i. Mawshe gaw gara de ma mat sai kun n chye, ya asak gaw naw hkrung ai kun n chye, nga na she shanhte gaw myit sawn wa i. Dai nga anhte hpe woi awn na hpara ra ai. Dai majaw Arun kaw, hkinjawng agyi Arun kaw sa na she, Israela masha ni gaw dai ahkying ten hta, Mawshe n nga jang, hkinjawng agyi Arun gaw woi awn ai ahkying re i. Dai majaw ya Mawshe n nga majaw, Israela masha ni gaw yawng ndai Egutu mung kaw na she Mawshe woi pru wa ai ahkying re i, ya nam ling kaw re. Dai majaw, Mawshe n nga ai ahkying hta Arun kaw sa na anhte nawku na hpara galaw ya u, na hku tsun ai i. Israela masha ni na myit hpe na hku yu ai shaloi i, grai mauhpa re ai. Mawshe gaw shawng nnan Israela masha ni hpe tsun wa ai. Ndai Karai Kasang na tara hpe anhte lu hkan na i, dai hku tsun ai, lu hkan na i ngu tsun ai i, dai gaw gara kaw ka da nga, Pru Mat Wa laika daw kaba 19, 7, 7, 8 ram kaw re, dai kaw nga i. Pru Mat Wa laika daw kaba 19 kaji 7, 8 re. Shaloi Mawshe bai wa nna, dai amyu agyi salang ni hpe shaga la nhtawm, Yehowa shi hpe htet da ai ga mahkra shanhte hpe tsun dan wu ai. Dai amyu masha ni nlang hte mung, Yehowa tsun matsun anhte galaw na ga ai, nga nna jahtawn ma ai. Mawshe mung amyu masha ni a ga Yehowa hpe bai htawn shana wu ai. Karai Kasang hkang da ai ga ni hpe nanhte yawng hkan sa lu na i, ngu tsun wa i, Pru Mat Wa laika daw kaba 19 re i, kaji 7, 8 re i. Dai gaw, Israela masha ni gaw hpa baw tsun ai rai nga, anhte gaw lu hkan sa ai da. Ndai Chyum laika hti yu sai i, ndai ya Pru Mat Wa laika hti wa i, dai ni ngai pru mat wa laika hti ai shaloi, grai sumru hkrup ai langai gaw, Israela masha ni gaw langai sha mu ai e, nanhte lu hkan sa i nga, lu hkan sa ai ngu ga sha tsun ai e. Dama na shanhte kachyi mi sumru mu jang, sumru hkrup jang e, anhte n lu hkan sa jang gaw, gara hku byin na rai, lu hkan sa jang gaw, gara hku byin na rai, loi mi san yu ra na e. Rai timung, mungga hti yu sai, san yu ai ga n lawm ai e. Israela masha ni gaw kalang ta hpa baw htai ai, lu hkan sa ai, lu hkan sa ai ngu sha htai ai e. Ndai mungga hpe hti jang, Israela masha ni na myit hpe mu lu ai e. Hpa baw mu lu ai, tinang hkrai tinang grai kamsham ai myit hpe mu lu ai e. Mawshe, anhte n lu hkan sa jang, gara hku byin na rai, lu hkan sa jang gaw, gara hku akyu lu na rai, dai hku san na nga jang gaw, Mawshe gaw Karai Kasang hpe bai san ya na n re i, shi atsawm sha n chye timung, rai e. Rai timung, shanhte hpa baw ga sha tsun ai rai, lu hkan sa ai da, hkan sa na da, dai myit hpe mu lu ai. Tinang e tinang grai kam taw nga ai Israela masha ni na myit hpe mu lu ai. Anhte gaw kaja Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, tinang e tinang grai kamsham ai sha, Karai Kasang hpe n-gup kaw na gaw Karai Kasang ngu tsun timung, tinang na myit ma, tinang na myit, tinang na hkum hpe kamsham na she, Karai Kasang hpe kamsham taw nga kun, kaja Karai Kasang hpe kamsham taw nga kun, anhte atsawm sha san gawn yu ra na e. Israela masha ni hpe yu ai shaloi, kaja wa shanhte na myit gaw Karai Kasang hpe kamsham taw nga n re sha, shanhte na hkum shanhte grai kamsham taw nga hpe mu lu ai e. Dai majaw, n lu hkan sa jang, gara hku byin na rai ngu ga hpe kachyi pa n san ai sha, lu hkan sa ai da, dai sha tsun ai. Dai majaw, Mawshe gaw Karai Kasang kaw hpa baw tsun ai, hkan sa na ngu ga sha tsun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, Israela masha ni hkan sa lu ai, n hkan sa lu ai, Karai Kasang gaw chye ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw jaw wa lachyum gaw, Israela masha ni gaw jep ai tara hpe kaja hkan sa yu jang, hpa baw hpe chye na na rai? Shanhte gaw n lu hkan sa ai hpe chye shangun yu ai majaw, Karai Kasang gaw Israela masha ni a, shanhte a nsam hpe shanhte gaw mu lu na matu, jep ai tara hpe jaw wa ai rai e. Pat hte bung ai e, jep ai tara gaw. Pat yu shaloi, tinang na nsam hpe tinang mu lu e. Tinang na myit man gaw wan ga kap taw nga ai, yawng mu lu ai e. Tara n jen da ai, palawng galai hku hpun da ai, nhtang hku hpun da ai, pat yu shaloi yawng mu lu ai zawn, jep ai tara du wa shaloi, anhte gaw lu hkan sa ai, n lu hkan sa ai, atsawm sha chye na shangun yu majaw, Karai Kasang gaw ndai tara kanu shi jep ai tara hpe jaw wa ai. Nga Israela masha ni na myit hpe yu dat jang, hpa baw langai sha nga ai. Galaw na, hkan sa na, shakut na, tinang e tinang grai kam na myit, grai kam taw nga myit hpe sha mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw, ndai lam gaw i lai wa sai shaning 3500 ram kaw ka da ai Chyum laika rai i, dai shaloi na mabyin ai. Rai timung, ya anhte na prat mung maren sha re ai ngu ga da ai. Chyum laika gaw mara, mayak Korinhtu, 2 Korinhtu kaw hti wa shaloi dai lam ga da i. Dai nga jang, Israela masha ni gaw kaja n chye na ai hpe, Karai Kasang gaw chye na shangun yu ai. Ndai Israela masha ni gaw, dai majaw tinang e tinang grai kam nna she, tinang na Karai Kasang nga taw nga. N-gup kaw gaw, Karai Kasang ngu tsun taw ting, Egutu pyi ba re wa sai, Egutu mung kaw na, anhte hpe shaw la ai, hkye hkrang la ai Karai Kasang ngu n-gup kaw tsun taw timung, shanhte na myit masin kaw nga hpa baw nga ai, shanhte na hpara nga, Israela ni gaw kamsham ai hpara latsan nga taw nga, kaja wa Egutu mung kaw na hkye hkrang la ai Karai Kasang nga taw nga ai, n re ai, shanhte na hpara ngu laksan nga taw nga. Dai hpe Karai Kasang gaw chye shangun yu ai majaw, Mawshe hpe ndai Sinai bum ntsa kaw shaga nna she, 40, nhtoi 40 ya e, lusha gam ai, ngu na she, Mawshe hpe Karai Kasang gaw ga htet taw nga ye. Dai shaloi Israela masha ni gaw hpa baw byin ai rai, Arun kaw sa wa, ya maya na bai matut ga ye. Arun kaw sa wa, Arun kaw sa na hpa baw sa tsun ai rai, hpara galaw ya u da. Kai mauhpa ga rai ye. Hpara hpe tinang mai galaw jang mai galaw i, mai galaw mayu jang mai galaw i hpara hpe. Dai majaw Israela masha ni gaw ye, Tinang na myit hpe kamsham ai myit gaw, ndai gaw pru wa ye, hpara galaw ya wu da. Dai lam hpe gaw, ndai Pru Mat Wa laika 32 kaji 7 kaw ga da ye, hti yu ga ye, 32 kaji 7. Dai rai nna, Yehowa gaw Mawshe hpe, nang yu, nang yu wa su. Nang yu wa su, nang yu wa su, Egutu mung, Egutu mung na nang shaw wa ai, na a masha ni gaw, na a masha ni gaw byak mat ma sai. Byak mat ma sai. Mawshe hpe nang yu wa su, Egutu mung kaw na nang shaw wa ai, na a masha, Israela masha ni gaw byak mat ma sai, yawng shut, yawng n htan shai mat sai. Hpa baw na rai? N-gup kaw na gaw Karai Kasang, Egutu mung kaw na shaw wa Karai Kasang ngu tsun timung, shanhte na myit masin gaw hpa baw nga law. Kaja gawk ngu galaw gaw manghkang re i, gawk ngu n galaw ndai gawk ngu n galaw shi yang, shanhte nga sumla i, nga kasha sumla galaw i, nga kasha sumla n galaw shi yang, shanhte na myit kata gaw hpa baw shawng shang wa rai, hpa baw shawng shang wa rai. Hpara hpe tinang gaw galaw mayu ai myit shang wa n re i? Dai hte bung ai, Karai Kasang hpe nawku ai shaloi, tinang na myit ya ai hku nawku mayu ai myit pru wa ai. Sumla hpe galaw mayu jang, grai loi ai ye. Tinang gaw grai tsawm ai hpara nawku mayu jang, gara hku galaw ra na rai? Grai tsawm hpa galaw ra na n re i? Grai tsawm ai hpara nawku mayu jang, grai tsawm ai hpara galaw ra na. Lasi ai hpara nawku mayu jang, sumla galaw ai masha gaw gara hku galaw ra na rai? Lasi ai hpara galaw dat jang mai sai. Grai hpum ai hpara nawku mayu jang, gara hku galaw na rai? Hpum ai hpara hpe galaw dat na. Dai majaw, ndai Chyum laika kaw hti yu jang, Madu Yesu na hkrang sumla hte seng na hkrang, ndai hkum tsawp hte seng na she, ndai hpaw madun da n nga i, ndai Karai Kasang na hkum tsawp hte seng na mung, hpaw madun da n nga ai, Yawhan laika kaw chyawm ga da i, ngai gaw ndai myen hku nga jang, nang wenyi hpyit taw mu i, ngai gaw wenyi re ai, ngu ga da i. Dai majaw, Karai Kasang gaw chyoi pra ai wenyi re ai, san seng chyoi pra ai wenyi re ai. Dai majaw, shi a hkum tsawp hpe gaw anhte mu lu na ahkang n nga ai. Madu Yesu gaw 33 ning nga wa timung, Madu Yesu na myi man gaw gara baw rai ngu kadai mung n chye wa i. Chyum laika hti yu jang, grai lak lai shai i. Isaya laika kaw chyawm e kachyi mi ka da timung, shinggan gaw Madu Yesu na myi man ngu na am da ai hpa n nga i. Hpa n am da ai i. Dai hku sha rai, Karai Kasang gaw hkum tsawp hte seng na she myit n lawm shum na, anhte hpe mungga hte seng na she myit lawm na matu galaw da wa. Dai majaw Israela masha ni gaw hpa baw hte seng na myit lawm ai rai, hkum tsawp hte seng na sha myit lawm ai. Tinang na myi hte mu lu ai hpe sha myit lawm ai. Dai majaw, hpara ngu ai, tinang na myit kaw na hpara, shanhte gaw galaw ai. Hpa baw na, ndai kaji 32 kaji 3, 4 kaw i, dumsu kasha sumla galaw ai i. Israela masha ni gaw hpa baw na dumsu kasha sumla galaw ai rai. Shanhte na myi gaw Egutu mung kaw nga shaloi, hpara ngu ai hpa baw sha nga ai, dumsu hte bung ai i, sumla sha mu. Dai majaw shanhte gaw hpara ngu ai hpe mu lu ai, mu ga ai gaw, dumsu ja de galaw ai dumsu ngu hpe hpara ngu sha tsun wa. Dai majaw shanhte myit ra ai hku Karai Kasang hpe galaw na she nawku ai. Dai majaw atsawm tsun mayu ga, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe nawku ai shaloi, anhte na myit ra ai hku, anhte na myit kam ai hku Karai Kasang hpe nawku mai hpan n re i? Karai Kasang hpe nawku ai shaloi, anhte gaw mungga hte sha, Karai Kasang htet da ai ga hte sha mai nawku ai ngu lachyum re ai. Hku na she, ndai lachyum gaw ye, Israela masha ni gaw Karai Kasang hpe shanhte kam ai hku galaw wa i, shanhte myit kaw nga ai hku Karai Kasang hpe galaw wa ai. Dai ting mungga gaw le ye, anhte a myit hpe agrawp kaw nna she Karai Kasang hpang de bai wa shut na ye. Anhte na myit hpe agrawp na she, Karai Kasang hpang de bai wa shut na lam sha nga ai. Karai Kasang na myit hpe agrawp na she, Karai Kasang gaw shi a ra sharawng ai lam e, shi a ra sharawng ai lam, shi a ga shaka hpe galai sha ai chyum mungga nga i? N nga i e. Karai Kasang gaw nye a ga gaw, nye a ga shaka gaw gring na, Karai Kasang a mungga gaw hpa baw byin na rai? Tut nawng agring nga na, ngu sha tsun da i e. Tsang a, ga shaka dingsa kaw tsun ai, ga shaka ningnan kaw tsun ai, Karai Kasang na mungga ngu ai, tut nawng agring nga i e, galai shai mat ai n nga ai. Dai nga jang, Karai Kasang gaw hpa baw hpe sha galai shai shut na rai? Anhte na makam masham hpe sha agrawp kau nna she galai shai shut na ai. Dai nga Karai Kasang gaw dai ni Israela masha ni hpe mu, shanhte a myit hpe agrawp nna she, myen hku tsun na nga hkyu hpe i agrawp kau ai. Shinggyim masha ni na myit hpe agrawp kau nna she, Karai Kasang hpang de bai sit shang wa hkrum yu ai. Dai nga jang, Karai Kasang hpe kamsham na nga shawng nnan hpa baw byin na na rai? Anhte na mu ai, anhte na mamu, anhte na makam, anhte sadu ai lam i myit maw mawn ai lam hpe shawng nnan hpa baw galaw kau na na rai? Nyet kau nna she, anhte a bai baw ja taw nga ai, anhte a ndai kamsham taw nga ai, anhte jaw ai ngu sadu taw nga ai, anhte a ndai jaw ai ngu kamsham taw nga ai hpe agrawp kau ra na i? Israela masha ni gaw hpa baw hpe kamsham taw nga ai, shanhte a Karai Kasang nga taw nga ai. Kaja, Mawshe gaw kamsham ai Karai Kasang n re sha, shanhte a myit gaw shanhte gaw kamsham taw nga ai Karai Kasang nga taw nga ai. Dai gaw hpa baw rai? Shanhte gaw kam ai hku galaw na, grai loi ye, Karai Kasang, ngai gaw ndai hku kamsham yu ai nga, Karai Kasang gaw hkang kamsham, hkang galaw ya ra na zawn byin taw nga ye. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku galaw ai n re ai mungga kaw hti ga, Karai Kasang gaw shi a mungga hpe sha agring tawn da ai. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang hpang de sit sa mayu sai, anhte na myit hpe, anhte na makam masham hpe, makam masham ngu tsun jang ye, nau, amyu mi nga i, anhte a tengman ai lam ngu tsun ga ye, anhte a tengman ai lam hpe, anhte masha a sakut saja na tengman ai lam hpe, shawng nnan agrawp kau nna she, Karai Kasang a mungga hku na she, anhte Karai Kasang hpe kamsham hkrum yu ai. Chyum daw kachyi mi hti mi yu ai. Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 33 kaji 1 kaw na 3 du hkra hti mi yu ai. Bai, Yehowa gaw Mawshe hpe sa wa su, nang hte Egutu mung na nang woi wa ai masha ni ndai shara na pru nna, na a amyu matu ni hpe ngai jaw na ngu nna, Abraham, Isak, Yaku hte hpe ngai dagam da ai ga de sa wa masu. Na a shawng e lamu kasa mung ngai shagun dat ya nna, shagun dat ya nna, Hkanan, Amori, Hiti, Hparizi, Hiwi hte Yebusi masha ni hpe ngai shachyut kau ya ma de sai. Ngai shachyut kau ya made ai. Made ai, shing rai, ngai Madu hte lagat jahku lui ai mung de, ngai nanhte hpe woi wa na made ai. Rai timung, nang du jang a, Madu a amyu ni rai nga ndai majaw. Rai timung, nang du ja ai amyu ni rai nga ai, rai nga ndai majaw. Lam hkan e ngai nang hpe n jahten kau ga, ngai hkawm na nanhte a kam ang e hkan sa lawm na, nanhte a ka-ang e hkan sa lawm na nngai, ngu nna tsun wu ai. Ndai Israela masha ni a shawng gaw, Karai Kasang gaw hpa baw hpe shagun na rai nga jang, ndai daw kaji 2 gaw i, shan shawng e, na shawng e lamu kasa mu ngai shagun dat ya nna, Israela ni hpe Karai Kasang gaw, nanhte hpe ngai makawp maga ya na, nanhte a shawng e ngai lamu kasa shagun dat na, ngu tsun ai. Rai timung, dai hpe Mawshe gaw myit n dik ai i, Mawshe gaw myit n dik ai lam hpe mu lu ai. Hpa byin na Mawshe gaw myit n dik ai rai? ndai hpe yu jang, lamu kasa ngu ai gaw, tsawra myit n nga ai ngu tsun na na i, tsawra myit n nga ai. Tsawra myit nga ai ngu ai gaw, Karai Kasang sha tsawra myit nga ai. Lamu kasa ngu ai gaw, tinang na myit hte tinang galaw na lam n nga ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe makawp maga u nga, makawp maga na, dai ahkang sha nga ai i. Rai timung, Karai Kasang hte arau sa na nga, Karai Kasang gaw shanhte lam dam timung, shanhte gaw lam shut timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe bai mawai la ya na, Karai Kasang gaw shanhte na myit hpe sharin shaga na, shanhte hpe lam matsun ya na, tsawra myit galaw ya na i. Rai timung, Karai Kasang n lawm ai sha, lamu kasa nanhte a shawng e dat ya na, dai hpe Mawshe gaw n ra sharawng ai i. Dai majaw, Mawshe gaw, dai majaw Mawshe gaw Karai Kasang gaw hpyi shawn wa ai, hpang hta, hpang nga jang, matut na hti yu jang a, Karai Kasang gaw nanhte hte rau ngai sa na ngu mungga pru wa i, ya ahkying nau n nga na, dai hpe n hti sai i. Matut na hti yu ga nga, nanhte hte ngai arau nga ya na ngu, Karai Kasang gaw ga shaka jaw ai, dai Israela masha ni hpe i. Dai hpang de nga jang, Karai Kasang gaw Israela masha ni hte arau nga nna she, dai Jaw Jau laika kaw hti yu na nga jang, sumpan sumgap nna she, Israela masha ni hte arau, Karai Kasang gaw sak hkrung wa hpe mu lu ai i. Nga, anhte Chyum daw mi hti yu ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 17. Dai jet ai tara hte, dai jet ai tara hte myihtoi ni a ga hpe yaw dat kau na ngai, nga nna ngai sa du ai gaw hkum nawn, ngai myit rawng da kau na matu n rai, dai hpe dik na she ngai sa du rit nngai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 17 re i. Dai gaw hpa baw ga da nga, dai jep ai tara hte myihtoi ni a ga hpe raw dat kau na, nga nna ngai sa du ai gaw, hkum nawn nga myit. Raw dat kau na matu n rai, dai hpe shadik na she ngai sa du ring nga ai i. Nanhte gaw n lu hkan sa ai, ndai jep ai tara hpe nanhte n lu hkan sa hpe ngai gaw hkyam sa ya na matu sa ai n re ngu tsun ai i. Hkyam sa ya na matu sa ai n re ai. Hpa baw galaw kaw na rai, shadik kaw na. Dai nga, jep ai tara hpe shadik na gaw, anhte n re sha kadai rai? Madu Yesu nan re ngu lachyum re ai. Jep ai tara hpe shadik kaw na gaw, anhte masha ni n re ai, kadai rai? Madu Yesu re ai. Nga, jep ai tara hpe shadik kaw na nga jang, hkum tsun mat ai i. Masha ni gaw jep ai tara ndai Mawshe a tara hte seng na she, hkan shatup na matu, shaman chyeju lu hka, hkan shatup ga, galaw ga, akyang kaja wa hka, shaman chyeju kachyi mi sha rai ting, lu hka, hkan shatup ga, mai byin ai, n mai byin ai. Shadik kau na wa gaw Madu Yesu re ai. Madu Yesu gaw shadik kau na nga jang, Madu Yesu gaw galaw na nga jang, yawng hkum tsup sa. Nga jep ai tara hpe shadik kau na wa gaw Madu Yesu re ai. Anhte ngu gaw, jep ai tara hte hkrum ai shaloi, hpa baw chye ra na rai? Anhte gaw kaja wa jep ai tara hte seng na hkrat sum ai masha ni re ai. Anhte gaw Karai Kasang hte seng na she n chye myit ai masha re ai, ngu chye shangun yu ai. Tinang hkai tinang grai kam nna she Karai Kasang hpang de sa taw nga masha ni ngu hpe chye na shangun yu re ai. Dai majaw, jep ai tara hte seng nna she, Mawshe a tara hte seng nna she, masha ni gaw hti e shaloi magap, myi man dagrup kau ai hkrum ai ngu, 2 Korinhtu laika kaw hti, ka mi a mung hti wa sai i. Dai nga jang, dai ni anhte gaw atsawm mungga hte anhte chye na ra na gaw, anhte gaw kaja wa, Karai Kasang a shawng e anhte gaw, Roma laika daw kaba 3 kaji 23 kaw hti yu jang, Karai Kasang a mying ningsang hpe dunghprut kau ai ni gaw anhte re ai ngu ga da i. Roma laika daw kaba 3 kaji 23 re i, ngai n hti sai. Karai Kasang hte anhte masha a lapran kaw gaw hpa baw galaw kau sai, dunghprut kau sai. Karai Kasang a mying ningsang hpe masha gaw dunghprut kau sai. 3:23 re i. Kaning rai nme law, gaw yawng yubak galaw ma ai hte, Karai Kasang a arawng shadang hpe dinghprut kau nna, anhte yawng gaw Karai Kasang na arawng shadang hpe dinghprut kau sai. Dai gaw Karai Kasang hte anhte a kanau matsun lam rai ye. Yubak galaw nna she, shut hpyit nna she, shut hpyit ai lam hpe jep ai tara hte anhte gaw chye lu ai re ai. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang shawng gaw mying ningsang hpe dinghprut kau sai. Rai timung, Roma laika daw kaba 3 hkum 4 kaw nga, Karai Kasang jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingra ya ai a gawp e, dinghpring ai kaw du lu na ma ai. Rai timung, dai gaw kadai kaw pru wa ai? Madu Yesu gaw pru wa, hkum 4 gaw. Madu Yesu chyawm e jahpu n ya ai sha, htingrai htingra galaw kau ya ai. Anhte a mara hpe Madu Yesu gaw gun la nna she, Madu Yesu na dinghpring ai lam hpe anhte hpe jaw kau ai, galai kau ya ai. Dai hku nna she, anhte hpe dinghpring ai shara kaw du lu sai ngu ga shaka jaw da ye. Dai nga jang, jep ai tara yawng hpe shadik kau ai gaw kadai rai? Madu Yesu re ai. Jep ai tara a marang e anhte mara hpe chye na wa ai. Dai majaw masha ni yawng gaw mara nga ai masha byin mat ai. Dai Roma laika daw kaba 3 hkum 3 kaw nga, jep ai tara a marang e yubak galaw ai hpe masha ni yawng gaw chye na mat ai. Karai Kasang hte masha gaw n mai hkrum tsup ai, dinghprut kau sai Karai Kasang a arawng shadang hpe dinghprut kau sai masha ni ngu anhte hpe chye na nna she, hkum 4 kaw du wa sai, Madu Yesu gaw anhte a jahpu n ya sha, anhte hpe htingrai htingra galaw kau ai. Anhte a mara ni yawng gaw Madu Yesu ntsa kaw du mat na she, Madu Yesu na dinghpring ai san seng ai lam gaw anhte ntsa kaw du wa ai. Anhte gaw dinghpring ai re du lu sai. Dai gaw ya ahkying nau n nga na ye, ndaram hte mi tsun mayu mungga sakse hkam yaw ye. Dai majaw Israela masha ni gaw dai ni du hpa mungga hpe hti e shaloi, jep ai tara hpe hti e shaloi n chye na ai zawn, anhte Hkristan ni mung, kaja chye, Madu Yesu hpe kamsham ai nga timung kamsham ai, jep ai tara hpe mu chye na yi nga n chye na ye. Dai hku chye na ai zawn, n chye na ai zawn, dai hku hte kamsham nna she, Madu Yesu hpe kamsham ai sak hkrung lam, dai hku n re sha, jep ai tara hpe hpa hpa na jaw ai, jep ai tara hpe Madu Karai Kasang gaw jaw ai yaw shada lam, myit mang ai lam, anhte chye na nna she, Israela masha ni gaw jep ai tara hpe lu nna she, ndai jep ai tara hpe gun bum ntsa kaw Mawshe gaw yu wa shaloi, dai shani jang, jep ai tara hpe ndai tawt lai nna she, Mawshe gaw mara jeyang ai shaloi, masha 3000 si wa ye, dai shani jang, masha 3000 gaw si wa sai. Hpa byin na rai? Jep ai tara a lam gaw si hkrum ai lam sha nga i, mara a jahpu gaw si hkrum ai lam sha nga. Dai majaw, dai ahkying hta ndai pru mat wa ai laika hti yu shaloi, ndai hpa lam ni hpe mu lu ai ye. Dai majaw, anhte gaw jep ai tara a lam hpe yu jang, si mat ai lam sha nga ai. Rai timung, ndai Jaw Jau laika du wa shaloi, Jaw Jau laika 4 du wa shaloi, mara de seng nna she, anhte gaw kashin kamun ai lam pru wa ai, jeyang ai lam pru wa ai kaw na, masha gaw mara byin timung, ndai namyi sagu kasha la sa nna she, mara kaw na jeyang ai lam hpe galaw wa ai. Dai gaw Madu Yesu na shingna re ye. Ndai ga shaka ningnan gaw Madu Yesu gaw anhte a sagu kasha tai wa sai ye. Mungkan ga a yubak mara hpe gun la ai sagu kasha tai wa sai. Dai gaw Yawhan laika daw kaba 1 kaji 29 kaw ka da ye. Mungkan ga a yubak mara hpe gun la ai sagu kasha tai wa sai. Dai majaw, dai ni anhte ahkying grai n lu timung, anhte Jinghpaw lamang hpe nahku tut naw, nahku ayan shang na she, madat na she, mungga hkam la na nga jang, anhte atsawm sha chye lu na ngu myit mada ye, nga, dai ni shang lawm ai nu wa hpunau kaji kaba yawng hpe, ngai hkum nan ndai kaw na grai chyeju kaba sai. Nga chyu hpyi nna she hpungdim la ga ye, chyu hpyi la ga. San seng chyoi pra di htum ai Karai Kasang wa e, dai ni Mawshe hpe Karai Kasang gaw jep ai tara jaw wa ai. Israela masha ni gaw jep ai tara hpe hkan sa na ngu ga nngai hpe grai loi hkra tsun ai. Gaja n lu hkan sa jang, gara hku byin na rai, Du hkan sa jang, gara hku akyu hkam sha na rai, dai hku langai pa san ai n re sha, tinang hkrai tinang grai kamsham ai myit hpe mu lu ai. Dai gaw laga masha n re ai, dai ni anhte na myit gaw dai hku myit rai nga ai. Dai majaw mungga hti ai shaloi anhte na myit hpe mu lu ai. Dai majaw shawng nnan anhte na myit hpe agrawp kau nna she, anhte na myit hpe nyet kau nna she, kaja anhte gaw tinang na myit hpe tinang grai kam taw nga masha ni re ai ngu chye na nna she, Karai Kasang hpang e anhte gaw myit malai lu nna she, mungga hte rau anhte gaw myit sagit sanyem na she, mungga a marang e myit sagit sanyem na she, mungga a marang e, jep ai tara a marang e mara hpe chye na nna she, anhte Karai Kasang hpang de sit sa nna she, Madu Yesu a marang e dinghpring ai de du lu nna she, tsetkawp mara n nga ai Hkristan tai wa u ga, Karai Kasang nang wa anhte hpe mungga chye na ai nyan hpaji hpe jaw ya majaw hpe chyeju kaba la ai. Dai na na ahkying aten hpe jaw ya majaw, nang wa hpe chyeju kaba la ai Karai Kasang wa e, chyeju sai Madu Yesu mying ningsang hpe grau nna akyu ra hpyi dat ga ai Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.